Tafika solero programu yathu ya Tingatani pano pa Code Online TV. Yomwe timakhala tukambirana chuchuchu wa moyo. Kuti Tingatani wa moyo ndi Bishop Kapenga. Moyo umakhala ndi mafunso ambiri. Amene beno malephera kupeza mayankho. So program ngati izi timafuna kuti tidzipereka kwa mayankho. Ku zinthu zina zimene munthu amangokhala nazo mafunso. Nkusowa kuti akafunsa ndani. Nde mwina mukhoza kupezeka kuti mmachita manyazi kuti mwina mubwere mu comment box muzafunse china chake olo ku anthu ndikufunsa zimene. Andone ndikufunsa zimene mukhoza kumabwera ku inbox. Ku inbox Olo kapena nambala yomwe ikudusa pamene popoyo mukhoza kumatumiza ku inbox. Ku WhatsApp. Chifukwa mukhoza kuona kuti mwina ku Facebook kuti apeza kulogwira ntchito ambiri ndi aone izi. Koma nambala imeneyo izikhala kuti afika mwachisisi ndithu. Nde lero Bishop pa tikuyenera tuunikire nkhani yonena kuti anthu akwatirana komano wina ali HIV positive komanso wina ali negative koma anthuwa akukhala limodzi. Kuti nkhani imeneyi ngati banja tingayipange solve bwanji like ineyo nditakhala kuti ndabwera kwa inu ngati Bishop ndabwera ndi mkazi kuti mwina tinapita ku chipatala kaya timafuna tikwatirane kaya tili mbanja koma tinapita ku chipatala nde mmene ndakayezesa kumene kuchako apeza kuti wakazucha ali positive ine ndili negative kapena ine ndili positive wakazucha ali negative nde tabwerano kwa inuyo ngati Bishop mmene mungatithandize motani chifani kuziwa kuti kwa anthu amene akuonera ukoko akhozopezeka kuti wina akuona baba ali mu issue imeneyo. Choyamba ndifunsa kuti mwakhala limodzi nthawi yayitali bwanji? Chabwino tiyambire pa chibwezi kuti pamene takumana wina uja wanene papena ama mundipase gulu loyamba tikathana mundipase gulu lachiwiri. Ichabwino chifukwa mukaphatikiza tilephera kuyankha. Okay ndiyambe ndi gulu loyamba. Gulu liti ambanja achibwezi apa ndikuyamba ndi gulu loyamba la chibwezi. Chabwino ndapeza chibwezi ndapita ndimafuna ndilawe iwe usandilawe suja nawo ngati ukufuna ine undije tipite tikayizese nde ine nyefanyo tidyera ndili nalo lochuluka kuti ndifuna ndije chakudyachi basi ndikupita wewe kuti tikatani tikayizese ukapezeka kumene kuja alira kuti awa ali bwinobwino inu yalakwa koma chibwezi ichi cha anthu mmamvana munayamba kukondana pamene baba ndabwerano kwa inu Bishop tingapasove motani nkhani imeneyi imakhala yovuta kwambiri ngati kuti munthuyo unakumana naye kunena kuti tikwatirane kapena tifuna tidzikhalira limodzi chifukwa chonena kuti uli ndi zokhumba zina kapena wangonkonda munthuyo ndi ziwiri zotani zosiyana. Chikondi mmene nene machidziwira wina amalolera kutaya moyo wake chifukwa cha chikondi. Iwe ndi Yesu Abijo padoza iwe bwi chiwechu chitikati nchonera kuti ndikumbuka amayena mvula ina ikosati yapitayi mbuyo mvula itavuta anaona mwana wawo wagwera mutsinje muzimadzi sikuntenga amayi aja posaganiza kuti wokusambira mwina sangathe kapena chani nawonso anangothamanga m'madzi momo kuti akawombose mwana kotera kwa nkhani madzi anatenga mayi ndi mwana onse kuchileka kuchi wena mwana anagwidwa shoko ya magesi pomati mwananga akufa akangwira kuti alichotse nawonso kugwidwanso. Chikondi sichimayang'ana mavuto. Chikondi chimakwirira mavuto. Ngati wakumana ni nsikana
amene ukunena kuti ndamkonda kwambiri inataka na assure you mutha kukwatirana wina ali negative wina ali positive ndikumakhala nkuberekanso ana bwinobwino so vana vapicho mutathoza kuti iweso nakasimu nakonzekera kuti ndikalawe ndechifukwa chokuti unamkonda ukhoza ndithu kukadya kuti ndingozipachika tonse tifanane. Chimene chichitika nchona kuti Mulungu ndi amene amateteza. Tikalawe mukupanga iyanu yongo ya madulirano. Komano ngati mukunena kuti tikufuna Mulungu atikhale patsogolo. Mulungu akukhalani patsogolo. Ndikunena pano kuli anthu ochuluka zedi amene anatengana koma ali munyengo iti. Ali munyengo iyi. Pano akukhala happy life. Sinengaime pano kunena kuti wakuti no. Komano I know mwina magulu okwana 10 olo 8 amene ndikuwadziwa onena kuti kubwera ndikudandaula kuti wina yali chonchi wina ali chonchi koma ifita kundanabe ineyo ngati mukudziwa mwina bola panopo koma mbuyo mucha ngati mtsogoleri ndikuma yeselo tikudina ngati amene akunenera kuti akondana ndiye ineyo ndikauza kuti mbale usayerekeze kupitiriza uyu siti namupe siti napange sankho kodi ababa uyu wadzuka ndi chikhulupiriro chake andona motani ndeke nako kungwalimbikitsa koma kana sure you until now zaka nkumata nkupeza kuti wina adakali negative yomwe ija wina adakali positive yomwe ija nkufunsa bwanja ali ayi kuchipatala anati pasophungu wongonena kuti winayu azingokhulupirika ku medication yake asama chitota mbwali zikatero azipanga suppress kachilombo kachi sikangakhale ni mphamvu yopanga transfer mwa wina kapena wina zimakhoza chitika kuti mwina ali ni magazi onena kuti I don't know. Okay, chabwino abobo mene mwanenera zukhanga tikuti kunena kuti mwina sokwa ina amene kuti mvera abobo zukhanga tikunena kuti achalichi mumalimbikisa so kuti ngati anthu aja apezeka kuti mozo apezeka ndika chirombo azitenga mankhwala chifani kuziwa kuti pali mazi prophet mazi bishop ndi mazibusa ena amene mwina ukapita ndi issue ngati imene yoyo amakuza kuti ayi za mankhwalazo ayi ngani yokhulupirira pa nkhani ya matenda apathupi sichifunika chikhale chiphunzitso chi doctrine ya church kuti mpingo wathu timeneka tisatile izi utumiki wathu ngati ukudwala HIV ukutenga ARV ukumwa ndoti ulibe chikhulupiriro kuchikhazikisa ngati doctrine umaphathu chifukwa chikhulupiriro pa nkhani ya matenda chimakhala chosiyana kuli anthu ena amakhulupirira kuti akhoza kuchira ena chikhulupiriro chawo chimakhoza amati ndizango malika mendiri chosatira malamulo a mpingo okuti tisamwe mankhwalawa amangofera muti nthawi isanakwani ndiye ndi bwino munthu ngati church chisakhale ndi lamulo ngati anthu apezeka kuti no ali positive kwalimbikitsa olo church munja mmakhaena maonesi aliyense amene akudziwa zoti ali ndi challenge akuzuma apeza nesi wa paoka azimthandiza ndiye aliyense paekha anzathu aja achipatala amaphunzitsidwa osunga zinsinsi ndiye amakhozo mathandiza anthu aja bwinobwino chifukwa kusadziwa ndikufa komwe ngati sungadziwe kuti ine ndili positive ndikhale motani ndotufa kusaniza kuti olo ndizoyenera kuti olo nchalichi ndizoyenera kunena kuti mwina pena pake mukhoza kumalalikira kumanena kuti nchalichi muno ndizitha kumapita kumakaziwa za nthupi mwathu mchechi nthawi zina zimafunika Sunday la tunthuliji olabuso osalalika kungoitana aza umoyo olaza chipatala health tabwerani mutiyankhulire ku anthu athu zina zimene zimatipha anthu isanatani isanakwani chifukwa umbuli paokha ni matenda ako nde achipatalaja kungobera Sunday kupeza
anthu aja akhala pamene pajema khati apeza community yonse ndikuwalongosolera mwina kufunikira komwa madzi mamawa ambiri sadzi wandifika sama kufunikira kufunikira kodya za mchere kufunikira koyika sugar wa size chifukwa ina akambe kuyika sugar loti abwere pa khomo pako ulakala kuti asazabwereso spoon 1 spoon 2 spoon 3 mpaka ma spoon 6 ndikuzatakasa ndikuzalawa ndi spoon yomweyo so kati ya sugar chabwino tipite kaya ku break tipite ku nkhani no tikamachoka ku break yomwe imakhala ya crucial kwambiri ndikuziwa kuti pachibwezi pa imazakhala kuti is right chifukwa chonena kuti imakhala kuti anthu mangokumana kumene so tipite kaya ku break taonera izizi uthenga kuchokera kwa ma sponsors athu tibweraso. Chabwino ndikupitirira motene abishopu ine ndakwatira ndi mkazi wanga Erube nde uzapezeka kuti imene ndakwatira ndi mkazi wanga Erube Thomas ndiuzawa kuti pano pamene ndani njomwe ndi kuti ku Facebook anthu asaka Erube Thomas nawe ndakwatira ndi mkazi wanga Erube Thomas tinapita koyezesa mene tinapita koyezesa anatipeza kuti tonse draw ndili bwino palibe vuto lina lilonse tinapita ku honeymoon yaye mbewa zinasakazidwa ndithu kumaliza pamene paja ana mwina mmozi kubadwa ndozapezeka kuti mwina siku lina lake tangonena kuti mwina Erube Thomas anadwala ine kapena ndinadwala nde kuchipatala masiku ano paja kumanena kuti ngati munthu wadwala tiyezaso izi nde mwina ukafika kuchipatala kuja ukapezeka kuti mmozi ino mwa ifeyo pamene paja yalakwa koma mmene timakumana mbanja moja tonse tinali bwinobwino nde ishu imene chano yabwera kuchali chino sopano anthu akukuwatu inu yonga tachalichi ndiye kuti ababatu lite wino chite chigolo apapo ndi chizindikiro cha chigolo koma ndichoti sitinachione chimene chimachitika nchona kuti matupi anthu ndosiyana wina kutheka kunena kuti okay inuyo ngati mungakumane ndi Erube lero suti ino munaloyamba Erube anali ndi wina so mwina anankhumudwitsa amene Jackson ayi anapanga njira yake kuti aone kuti Erube ndi otani so nkutheka mukukhala Erube thupi lake ili nali ndi chitetezo cha mphamvu chokuti tizirombo tichi sitingaonekere anthu ena amakhoza kukhala HIV ndi HIV komano osaonekera mwansanga koma kachirombo kali muti nkutheka amene mmatengana kali mmene muchokomasika maoneka koma suti akatenga munthu amene matengana anakatenga musadatani tisana mwina tisana ndenzi kupezeka ona kuti katikati mu after 2 3 4 years kanthu kachandu sabanga kaonekera kuti ndi akaka ndelero dzitu wapezeka bwanji choncho wapanga chigolo ndekumfusa mai zakhala bwanji alinetu chilowere muno sinzo mamuna soina yes muno akenso amakhatwa balalika zoti akumbukire kuti koma ndisana kumane nduyu panali awiri ena ake amene anadzadusamo mwaona chimakhati chachoka focus imangokhala ya nthawi imene munatengana ndoti nayenso amabalalika kuti zinthu izi zachokera kuti poti ine mwakuti mpaka kuchita kupanda kusamala wina amakhoza kuzipha ndiye nimafuna nene kuti ndizotheka kumumvesesa munthu amene ali munyengo imene koma problem ndiona kuti apezeka kuti wa positive ndi wamamuna afuna kuti wankazi amvesesa koma kuti apezeka kuti ali positive ndi wankazi wamamuna samvesesa ndiyo kuti umakapanga uhule ndi mmene moyo wake umayendera koma ano ndi zinthu zona kuti ngani amatenda pa ulendo wa moyo anything can happen
Kodi ndiye kuti tikoza kunena kuti mwina amene muli banja mo tikoza kunena kuti mwina so HIV machokera kuzimu kota kupatula kugona nava pa prophet ena akakunena kuti mizimu yoyipa yachilendo ndiyomwe inabweretsa mzimu alezi chimene chimachitika tikalowa kuzauzimu kumachokera matenda ambirimbiri. Ndikukumbuka nyamata nake kuti Longwe anyamata omwe oti amalawa anapezeka kuti analipo anyamata atatu guys nangati dzingoma opanda mkazi pakati pathu ndanapeza sikana nake pabwandiro paja hayi tatiye tidzeti timwe limodzi ndi ananyamula nopita kulowera uku koma palibe anagona naye sikana amangoenda naye kumwe limodzi kucheza anyamata osama mudziwa ndiye zinapezeka kuti posiyana sikana jana nati ndiye ndipaseni to yanga time ine amafuna 10,000 anyamata ja 10,000 tikupasiya chana alipo amene wagona nawe after all hamwamwa watu nthawi imene mwanditenga ichi kumaenda nane mosemuja kumanani mowa ni nthawi mukadandisiya nzano akanatenga akanandi pasandalama I'm here for money not for PA ndiye wina uja ine sizu ndikuza ananyamuka ndiye sikana uja ananena tidzipita mawa tikamafika mawa check your blood ukapezeka uli HIV positive wina uja muzati wende kwanu sukafika ndofika komwe ngozi kuchitikira anyamata jana balalika kufusa ndo awiri atatu akuti nisuma ndziwa amene ndi wa satanic owopya anapanga zomwezo exactly kwa nyamata wina ndipo anapanga makani anakameza akapezeka le HIV positive so tikabwera kuzauzimu HIV itochokera kwa uipa cancer ikozopangidwa create musaiwale ndi afiti amene amakhoza kuntseka munthu pakhosi kuchipatala kukapanga ati cancer yapakhosi amakhoza kumpanga ataki munthu mwendo chimwendo chonchi kaeza cancer ya mwendo munthu moyo kumapita pang'ono kumidima anything can happen komano ngani imene ili apa tikukamba za matenda achokera kumidima achokera kudziko achokera pati komano mmene matenda watatu kukira kuti dzafika nyumba mwathu solution banja lithe kodi wamene okunena kuti banja lithe ichi chakhala cha positive kwa wina chikanakhala kwa iwe ukanafuna belithe kapena ukanafuna nzako akumvesese ngani makhala pati ndayi zambiri timafuna kuti ife tipange zinthu zimene sitifuna kuti zomwezo wina abangi kuseza kuti ikabwera ababa timafusa izize unena kuti ndauti ikabwera ku church tikuyenera tipange both pa uzimu ndi kuthupi kuchipanga wewe chinthu chicha nanga si mwina uyuyu akhoza ukhala kuti sanapite kukapanga zimenezo ndiye kuti kana anthu aku church tikuyenera so tione padiso la uzimu kuti movie umene wachokera kwina akuka pena avini muli inuyo mutakhala kuti muli ndi mkazi wanu ndipo mumamukonda kwambiri sadaguge m'masomo anu sanatefasho simumalakalaka atangofa kuti mwina mumasuke chifukwa mabanja ambiriwa anaphana kale apisha zozo ndizoona izwezo zozoona pali kainake ukakhala kuti munthu ndi chipinjo mwachisisi umatatitu kusala kudya nditu ena anaphana kale uyuyu angofa dzipita ndipeze wina koma uyu ine ndese ndikutani ndi amene uja kuti ungomvera kankhani kantundu ngati wena kuti kumasuka kwanga ndikuti chifukwa pali mabanja ena panopo tunena pano akukhala koma moyo osakana chofoka ndi chipeza liti ndi kuti ni masuke ndi chipeza liti kuti ni masuke ndi chipeza liti kuti ni masuke mwaona ndentundu anthu ngati umene jasumva uphungu koma kwa munthu amene amadzati ine ndafika nzanga wa ulendo wanga ndameneyi nzanga wa ulendo wanga ndi ameneyo umadzwa zoti ichi chatigwera ngati vuto tikonze kuti zikhala motani ngati ndi vuto yetu kusonyeza kuti wampeza mpatina wako
ali ndi koma nkhani khozokhalenera kuti wampezano kuti akuti kupita chipatala akapezeka ali ndi chindoko kamera mabomu sana venendeza chokera kuti chindoko kamera mbali poti ni matenda ati masuku anosiriza alipo anata alipo alipo kuna baba mena wangoni kumposa sura yake ile ndizango samukako banoba tizaese mwina bishop apa pasiti kupita kumapepo tizaese mwina kupeza wakubanja na sogolo wiki ama wani chomwe ndimafuna ndimakanduganiza kwa maana unaona ndikachikamba ine mwina sichiteka ndimafuna kuti ndine wiki titapeza anthu amene akutolera apa titapeza fa akristo ambiri samaziwa kuti chindoko chikakhala chabwera chimatani masaini akakhala watani na kama bomu masaini ake akakhala watani ndio imapezeka kuti mwina chindoko chija chabwera iwe nkomang'ola ngati ndi chiwanda ndeti tanambisho akasi apa tayamba kukamba matenda pafunika tsiku lina chipatala atithandizireko adzakhale pamido apa adzakhale pamido kuti tidzidza afusa anthu athandizike anthu athandizike kuti komano nkhani yakulu ndiona kuti chikondi pamene pali chikondi mumamvesesana pachibwenzi ngati mwakondana zenizeni olopata khala kuti pali vuto la matenda chani mumamvesesana mukwati ngati mwakondana kwenikweni ngati pabwera vuto la matenda mumamvesesana aso sure koma usatuti ayi basi ababa ndezija zoti pamavuto pamtendere tidzakhala limodzi ukamati mavuto umadziwa chimene unena munthu ndikona ngatera nakasana amangoyika kuti mwambo anangoloweza kuti pamavuto pamtendere until death do us part amatero bakana imfa idzatilekanise chabwino tipite kaye ku break tuolere kaye izi tibweraso kuti tizamalizise. Stay happy with online food entertainment anytime, any place. The God TV. Timakusangalala mukabakhala pompo muzikhala mukupereka makomenti anu. Makomenti akuvuta. Ale ndingani yaini. Palibe yuchitira comment. Koma we thank God chifukwa choti at least bola nkhutu zuta zikumveka ichabwino. Ndi apapa tiyeni tineneni chonchi kuti nambala yomwe yakhala ikuyenda pamene popoyo tapitani muzipitisa nkhawa zanuzo, mukapitisa nkhawa zanuzo abisho azikuthandizani, azikhala kuthandizani nkhawa zanuzo chifukwa mukhoza kunena kuti mwina mukanduza ine awindo akomede kwambiri awindo akomede kwambiri komana bishop azikhala akuthandizani. Zakhalenso pompo sabata yamawa nthawi ngati yomwe ino mpulogalamu yathu inoyo ya Tingatani Chochocho wa moyo timakunyadirani mwakoma nonse.